Shalom, selamat wari Minggu man banta kerina perpulungen kekelengen kami. I bas Dibata mereken gegeh, iberekenNa kesehaten, iberekenNa waktu man banta. Sipakeken waktu enda lako banci ras-ras kita ersikap, ngidah kuasa Dibata si mbelin, nggejapken pemeliharaan Dibata i tengah-tengah kegeluhenta. Kekelengen kami kerina, mari sipindo lebe gegeh man Tuhan, gelah arah gegeh si ibereken Dibata man banta, ipengasupNa kam ras aku, ngaloken ras ndalanken kata si iberekenNa man banta. I bas pertoton ersada kita. Mbelin tuhu keleng ateNdu man kami, Tuhan. PenampatNdu si mbelin e jadi sada gegeh man kami. Ajari kami tole erpengangkan. Bereken gegeh man kami gelah lit penggejapen kami. Bereken kengasupen, Bapa, gelah ngasup kami tetap ngergaken Kam i bas geluh kami. I bas Kristus kami erpengendes. Amin. I bas wari Minggu enda, kekelengen kami kerina, Minggu tanggal 20 Juli 2025, bengket kita ku bas Minggu Pendahin tah pe Etika Kerja. Invokasiota wari Minggu enda, kalak malas jadi musil kap, tapi kalak mejingkat kebayaken jadi ulihna. Kuan-kuanen 10 ayat 4. Si menjadi ogenta wari Minggu enda, erpalasken Kitab Imamat pasal 23 ayat 1 seh ku bas ayat 4. Janah si menjadi khotbah Minggu enda, Matius pasal 20 ayat 1 seh ku bas ayat 16. Ogeken kami lebe kata enda sebagai palas perenungen man banta kerina. Sebab Kinirajan Surga bali kap ras si mada kebun anggur. Erpagi-pagi si lampas ndarat ia i rumah nari ndarami kalak upahen, guna erdahin i kebun anggurna. Kenca ersada arihna ras kalak upahen e, maka upahna sada duit pirak sada wari rikutken gaji biasa. Isuruhna kalak upahen ku kebun anggurna. Jam 9 erpagi-pagi ndarat ka ia i rumah nari, idahna kalak dongal-dongal i tiga. Nina man kalak e, "To, berkatlah kam pe ku kebun anggurku erdahin. Bujur nge kari kubahan upahndu." E maka berkat kalak e, kira-kira jam 12, bage pe jam 3 karaben ndarat ka ia i rumah nari, janah bagi si ndai ka me perbahanenna. Kira-kira jam 5 karaben, ndarat ka ia i rumah nari, jenari jumpa ia ras piga-piga si tedis-tedis la erkai pe. Nungkun ia man kalak e nina, "Engkai maka dongal-dongal saja kam gedang-gedang wari?" Erjabap kalak e, "Sebab la lit si ndilo kami ngemo i jumana." Nina tuan e, "To, berkatlah kam pe ku kebun anggurku erdahin." Nandangi gelap nina tuan e man mandurna, "To, dilo kalak upahen e, jenari galari upahna. Si perpudina erdahin lebe bereken upahna, janah si lebe erdahin pudi bereken." Man kalak si mulai erdahin jam 5 karaben, ibereken sada duit pirak sekalak. Ngidah si enda kalak si perlebena kal erdahin erpengakap maka lebih asa si e ialokenna. Tapi man bana igalari sada duit pirak kang sekalak. Kenca ialokenna duit e, jungut-jungut ia man tuan e, nina, "Kalak si pudin reh enda sada jam ngenca erdahin. Tapi kami erpagi-pagi nari seh ben iparpari las matawari. Ipeserindu ka nge upah kami?" Ngaloi tuan e man sekalak si jungut-jungut e, "O teman, begiken. Bujur kap kubahan man bandu. Enggo kap ndai sue arihta, maka sada duit pirak upahndu sada wari. E maka to mulih baba upahndu e. Man kalak si pudin erdahin asa kam, bali ateku kubahan ras man bandu. Me ate-ateku nge adi duitku, Ntah cian kin atendu ngidah Aku melumbar?" Jenari idungi Yesus katana nina, "Dage kalak si arah pudi jadi si arah lebe kap pagi, janah kalak si arah lebe jadi si arah pudi." Enda me Kata Dibata si iogeken kami, si menjadi palas perenungen ntah pe khotbah minggu enda, alu tema "Bujur nge man Dibata pengalonta". Mejuah-juah ras syalom ras selamat wari Minggu man banta kerina. Erpalasken kebujuren. Adina sinen kerna kebujuren manusia ras kebujuren Dibata, megati kekelengen kami la jumpa. Adi sukat-sukat kebujuren manusia, mungkin uga siakap payo, uga siakap tengteng, em kebujuren menurut kita. Tapi kebujuren manusia e langa seri ras langa payo rikutken kebujuren Dibata. Adi sibandingken Yesaya pasal 55, bagi dauhna kesunduten ras kepultaken, bagem dauhna antara perukuren manusia ras Dibata. Artina, kebujuren menurut sukat-sukat manusia la jadi patoken guna ngaloken kebujuren Dibata. Sialoken ntah teraloken kita enda ntah lang, tergantung uga kita menyikapi cara Tuhan bekerja. Tapi adi ateta si ateta terjadi, bagi ukurta ateta ilakoken Dibata, enggo kap siatur Dibata kari dungna. Tapi kita manusia siakap bujur e, langa tentu tengteng ras bujur i adep-adepen Tuhan. E maka adi ngerana kita kerna kebujuren, lalap kita erlajar, meminta pertolongan, meminta hikmat kepada Tuhan, gelah ngasup kita ngangkai kebujuren si ibereken Dibata sebagai bentuk pengalonta nggeluh i bas doni enda. Adi ihubungken enda ras Minggu Etika Kerja, i bas kitab Kuan-kuanen pasal 10 ayat 4, kita enggo ipersingeti dingen kita enggo ibabai kerna kegeluhen kalak malas jadi musil, tapi kalak mejingkat erdahin kebayakenna jadi ulihna. Jelas kal kata enda mbabai man banta, hidup adalah pilihan. Jadi kalak musil ntah jadi kalak si ndatken kebayaken jadi ulihna, tergantung sikap kita menyikapi kehidupan. Enda penting sebagai pemikiren man banta, gelah kai si iangkatken i bas kitab Kuan-kuanen enda menjadi penyemangatta untuk mengubah nasib erpalasken kininggitenta erdahin. Labo kita nggeluh jadi kalak malas, hanya berserah kepada Tuhan tanpa ada usaha. La kabo bage kita iajari, tapi ora et labora menjadi identitas kalak si tetap nggeluh i bas pimpinen Tuhan. Bage ka pe kekelengen kami, i bas Imamat pasal 23 ayat 1 seh 4. Kerina si lit i bas doni enda, tentu paksa-paksa e tetap iaturken Tuhan man banta. Waktu erdahin, waktu pekesahken, ras waktu kita ngergaken wari Sabat, kerina enggo iaturken Tuhan. Ada waktu untuk bekerja, ada waktu untuk istirahat, ada waktu untuk memuliakan nama Tuhan, ada waktu menerima segala pekerjaan yang kita kerjakan, dan ada waktunya kita menerima pekerjaan Tuhan i bas kegeluhenta. Alu bage, kerina si iperdiateken Dibata i bas kita erdahin, bage ka pe kita make kerina sarana ras prasarana si ibereken Tuhan, ras kerina kegeluhen si ipasu-pasu Tuhan man anak-anakNa, la terlepas uga Dibata berperan aktif lako ncukupken keperlun kegeluhenta. E maka ibabai kita, ula kita sempat lupa mpermuliaken Tuhan ras inget mpebadiaken gelarNa ras ngataken bujur man baNa. Bagem poin kedua i bas kita merenungken Kata Dibata guna bengket i bas etika kerja. Poin penting erpalasken tema Matius pasal 20 ayat 1 seh ku bas ayat 16. Poin penting si idah kita erpalasken kitab Matius pasal 20 enda, e me kap kita belajar ngenen, memahami, ras ngaloken uga enda prinsip-prinsip Kerajaan Surga, e me kapen labo selamanya mengikuti logika manusia nggeluh i bas doni enda, tapi prinsip Kerajaan Sorga tentu mengikuti cara Tuhan mengatur ras pe mbereken otoritasna man kerina tinepaNa. Jadi, erpalasken perikopta enda, teridah tuhu-tuhu bahwa Tuhan memiliki kebebasan lako mereken anugerah ras pe kekelengenNa man kerina manusia, tanpa terikat pada urutan waktu atau lamanya pelayanan seseorang. Jadi artina enda ngajarken man banta kerina mensyukuri kegeluhen si iberekenNa ras pasu-pasu Tuhan e ngajari kita la kita banci ercian ate man ise pe. La banci kita cemburu terhadap anugerah yang diterima oleh orang lain. Erkite-kiteken keleng ate Dibata la terbatas, la enda rikutken penilaian manusia, tapi kehendak bebas Dibata menentuken ku ja ateNa nehken pemere ras anugerah e si enggo itetapkenNa man manusia. Enda tentuna otoritas Tuhan yang bekerja. Bage pe perpulungen kekelengen kami. Adina kita ngenen poin penting erpalasken bahanta enda, uga perumpaman enda nuduhkenca kerna Kinirajan Surga. Tentu labo enda logika manusia erdahin guna nggeluh i bas Kinirajan Surga. Tapi kita ndatken upah rikutken kai si ilakoken kita. Endam ulihta nggeluh i bas Kinirajan Surga e. Semua kesepakatan hidup si enggo bereken Tuhan, sialoken, sidalinken, em upahta i bas ngikutken kerina kai si ibereken Tuhan. Keleng ate Dibata man banta enda kerina la tersibari manusia. Dibata banci mereken pasu-pasuNa man ise ateNa berekenNa. Lo kita ngatur Dibata. Ku ise gua buena ateNa pasu-pasuNa berekenNa man ise si ngalokenca? Ate Dibata. La kabo e dalinna kita merawa man Dibata. Si bereken Dibata man banta e rikutken keperlunta enggo sikapkenNa. Lo palah kita ercian ate adi melala pasu-pasu Tuhan aloken kalak. Kita pe lit ngaloken kita pasu-pasu Tuhan. Simpar pasu-pasu Tuhan e lit bas kita. Nanami, gejapken, syukuri. Em ngajari kita i bas Minggu Etika Kerja enda. E maka ula kita ercian ate ntah pe iri hati. Sebab iri hati merusak hubungan kita dengan Tuhan, apalagi dengan temanta manusia. E maka i bas perumpaman enda, babai kita gelah ula kita ercian ate, tapi dahikenlah dahin e alu kengasupen ras uga kita tetap mensyukuri ras bertanggung jawab alu payo ndahiken dahin si enggo bereken Dibata i bas kegeluhenta. Tetaplah peturah biak, meteruk ukur, belajar mensyukuri terhadap kerina pasu-pasu Tuhan. Jadi enda me pesan penting i bas perumpaman enda, gelah mendorong kita kerina memiliki sikap rendah hati, bersyukur i bas kerina keleng ate Dibata ras anugerahNa si ialoken kita. Ula kita nggit membanding-bandingken antara dirita ras kalak si deban, sebab setiap manusia enggo lit sukat-sukatna seturut dengan anugerah si ibereken Tuhan man banta kerina. Pesan terakhir i bas kita ngaloken kata enda e me kap: Ula erkite-kiteken kita membanding-bandingkan, cian ate, ernembeh ate, kita si pertama jadi si terakhir. Tapi jadilah kita yang pertama, artina kerina mbabai tengteng ras mehuli ku bas kegeluhenta kerina. Jadi kekelengen kami, marilah sialoken perumpaman i bas wari Minggu enda. Mbabai ku bas kegeluhen pertumbuhen rohanita semakin baik ras penting, gelah sijaga, sirawat, sicidahken kegeluhenta, mampu bersyukur, mampu menghargai pemere Tuhan bas kegeluhenta, ras tetap menjaga hubungan baik ras Dibata, bage pe ras temanta manusia. Bage kin biakna kita nggeluh iajari ras kinibujuren Dibata man banta e, sialoken jadi sada kemalemen ate, sipakeken ras sidalanken. Enda me kata Dibata si menjadi palas perenungen wari Minggu enda. Selamat melayani, selamat melakukan firman Tuhan. Tuhan Yesus memberkati. Ertoto kita. Ikataken kami melala bujur Tuhan, wari Minggu enda, banci denga kami ngaloken ras nehken kataNdu. Ajari kami tetap gelah payo metunggung reh ulina kegeluhen kami i adep-adepen Tuhan. I bas Kristus enda me pengarapen pertoton kami. Amen.